So, in Jov, Thomas Gol, Dhéanamh Curach Páipéir. Agus níl wet ach lehanach carnogach is cuma cén méid das lehanach ach gaisi bheith carnogach. Agus yn hyd rydw bwyd i yma na yn prif fada, y ffilia, gyda'n prif ele, mor sio. Chwrwyd ffiltion yn sin, agus yn sin osglwyd yr eiste. Agus chwrwyd yn ffiltion on, just lygamach ysdain, cén oes gyda'r chwrwyd lach lawr yn lahane. So nis ta yn línis yn ystach agin, agus ta mwyd na'n gyda rai. So to cwmwyd yn prif fada o fwyn yr eist, agus ffilm wedi yn ys gyda lawr yn Páipéir, gyda yn línis sin, ta dínta agin. Agus chwrwyd ffiltion ystach yn sin, as mwyd timpole, agus ffilm wedi yn prif ele, ystach gyda yn lína lawr sin, agus ffilm wedi yn Páipéir yr eist. Yn sin. Chwrwyd ffiltion ystach. So nes tar Páipéir mar seo. Filte, y gach prif filte agin ystach gyda lawr yn lehne. So, yn eich gomwyd gyda gach carniel, agos ffilmwyd yn carniel sin gyda yn lína lawr sin yr eist. So nis, ta'n curragh brenn mar sin, ta'n lehanach brenn mar sin, sfeid let na carnel sin ecad, curri sús agin, curri síos agin gymryd ysgyd. So gen na sio, ta si mar gena. So nis, tolcomwyd gach prif yr eist, agos ffilmwyd i'r sio wr o wain ele. Ffilmwyd gach carniel oer o wain ele. Pan bod brenn mar sianish, ta salam go wishe bran she in on ekal gar. Ta shi brenn mar sha. Agus pick up kan won gon vadas kom kein kan around os mwydach ran mission kan sha. Agus film which na tivnishin ishtach gigi law and Páipéir istele. So Tolcom wedi agos ffilm wedi ystach gyda law a lehane e. Snish, ta się brenn mar seo. Agus ní ilmwyd yn prif elofach, so just yn tri sio. Nis tam le gan hiam is jecryn o'r ire. Mae'r cahamwyd yn bod osgol tymach. So, cael tu na prif yn isio ardw, agus feca tu bun o'n boed yn sio, sydd yn tawr fes ag y mod o'r ire. A cahamwyd yn tawr sio a harint cryd y mod, agus fe mwyd y cwr na bali sio, pi ele. So ta si rhysyn dy jacach, bwyn gymau bwyn i'r cynta, gwy si osgli agin mar sio, gwy'n yn bod osgli agin mar sio. Agus nes dim wedi rwch cwr ymwch mas feidlin, ond bod just a, ond prif tŵl, haran gymach no'r i'r. Agus ys feidlin no'r fyns o'n tarlar, Tarad te mach agin is féidirlín eáil gohfuil bád agin in isis
cinál bád a ein agus tá an chuid gan bád roád a fós. So just fill mu isteach sin. Agus tá ar mád díanta agin féidir eáil bhfuil an begarín cosú le curragh chuoi na go rágur bhfuil an curragh in stiile bheith an seo roin ach tá an prá seo an bhád go bamach mar is ceart agus snáf an na báid seo freisin, so is féidir le a chur ráíocht ar a stro a tá stroá in acha le de ceach agat is féidir ar nói anam na báid anam an bháid scríomhann sin agus chilhort agus tá na báid sin réasanta frusta i dtíana agus tá agam go mana sibh taine as na curragh seo dhéana. Gur maigi.